Үтүө күнүнэн күндү инстаграммыт подписчиктара! Ефим Шапошников аатын саха дьоно-сэргэтэ график-худуоһунньук, Саха сиригэр оҕо аймах кинигэтин бастакы худуоһунньугун быһыытынан бэркэ билэр. Кини үтүмэн үгүс көлүөнэ өйүгэр-сүрэҕэр ойор күннээх оҕо сааспыт ойууларын айбыт аптаах худуоһунньук диэн олохсуйа сылдьар. Хаһан эрэ оскуолаҕа үөрэнэр кинигэлэрбитигэр дуу, илдьирийэр диэри уларсыһа сылдьан аахпыт үчүгэйкээн кинигэлэрбитигэр дуу Ефим Михайлович уруһуйдарын кэрэхсии, сэргии даҕаны көрөр буоларбыт. Сырдыгынан сыдьаайар, сылааһынан илгийэр оҕо сааспыт кэрэ кэмнэрин тыынын уруһуйдаабыт уһулуччулаах график худуоһунньук Ефим Михайлович Шапошников быйыл от ыйын 16 күнүгэр төрөөбүтэ 95 сылын туолла. Ефим Михайлович 1926 сыллаахха от ыйын 16 күнүгэр кэрэ көстүүлээх Нам уонна Хамаҕатта икки ардыларыгар турар Даадар диэн сиргэ күн сирин көрбүтэ. Аҕата Михаил Семенович Шапошников холкуоска суотчутунан үлэлээбитэ, иллэҥ кэмигэр уруһуйдуурун сөбүлүүрэ, кыра Ефимҥэ кэһиитин кумааҕы, харандаас аҕалан кинигэттэн уруһуйдатара. Кыра уолчаан ханна да сырыттар мэлдьи уруһуйдуур идэлээҕэ, сайын кытылга инчэҕэй кумахха, кыһын түннүк чэҥ мууһугар чоҕунан дьиэ эркинигэр уонна дэҥ кэриэтэ кумааҕыга. Сэрии иннинэ оҕолорго аналлаах сахалыы тылынан кинигэлэр Москваҕа бэчээттэнэн тахсаллара. Кырачааннарга аналлаах элбэх хартыыналаах, улахан буукубаларынан суруллубут кинигэлэр оҕолор болҕомтолорун тардаллара. Ефим Перо остуоруйаларын хартыыналарын сөҕө-махтайа көрөрө. Ордук Гюстав Барон Мюнхгаузен кинигэ ойуута уол өйүгэр-санаатыгар хатаммыта. Кини биир саастыылаахтарыттан уратыта диэн кинигэ иллюстрациятын ааптарыгар болҕомтотун ордук уурара. Онон хартыыналаах кинигэлэри таптаан аахпыта, уруһуйдаабыта, худуоһунньук буоларыгар олох кыра сааһыттан уол өйүн-санаатын уһугуннарбыта. 1943 сыллаахха Ефим ийэтэ, аҕата утуу-субуу ыалдьан олохтон туораабыттара. Онтон сотору соҕус буолан баран кыра балта Маайа эһээтэ суох буолбуттара. Онон Ефим, Миша уонна балта Оля төгүрүк тулайах хаалбыттара. Мишаны детдомҥа биэрбиттэрэ, Ефимнаах Оляны аймахтара иитэ ылбыттара. Сэрии сылларыгар хоргуйан, тоҥон Ефим доруобуйата мөлтөөбүтэ. Быраата Миша кыра эрдэҕиттэн уруһуйдуур дьоҕурдааҕа, детдомҥа улаатан Красноярскайдааҕы художественнай институту бүтэрэн уруһуй, черчение учууталын идэтин баһылаабыта. Михаил Михайлович Шапошников сааһын тухары художественнай училищеҕа идэтинэн элбэх оҕону үөрэппитэ, кэрэ эйгэҕэ сирдээбитэ. Балта Оля Ольга Михайловна Прокопьева фельдшерскэй-акушерскай оскуоланы үөрэнэн бүтэрбитэ. Ефим Михайлович 1945 сыллаахха саҥа аһыллыбыт Дьокуускайдааҕы художественнай училищеҕа үөрэнэ киирбитэ. Манна сахалартан маҥнайгы профессиональнай худуоһунньук Петр Петрович Романов үөрэппитэ. Кини айар үлэтэ саҥа саҕаланан эрэр уруһуйга улахан дьоҕурдаах эдэр киһиэхэ олус болҕомтолоохтук сыһыаннаһарын туһунан Петр Петрович кэргэнэ Евдокия Григорьевна Андросова ахтыытыгар бу курдук суруйар: Петр Петрович Ефим Шапошников художнигы хаарыан талааннаах уол үөрэххэ кыайан киирбэккэ хаалара буолуо, ыарыһаҕа бэрт диэн аһынара. Училищеҕа Ефим Михайловиһы кытта биллиилээх художниктар Афанасий Осипов, Егор Шестаков, Михаил Лукин, Олег Ковалевскай, биир дойдулаахтара Элли Сивцев, Виктор Петров үөрэммиттэрэ. Художник олоҕор ыарахаттар үгүстэрэ. Олус дьаныардаах буолан Дьокуускайдааҕы художественнай училищены 1905 сыллаахха бүтэрэн баран, 1951-53 сылларга Харьковтааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр институтка үөрэммит. Институтка үөрэнэр сылларыгар тулайах буолан кыра стипендията аһыгар, туттар малларыгар тиийбэтэ. Аймахтарын көмөлөрө, доҕотторуттан суруктара кэлбэтэҕэ буоллар, атын дойдуга биир да сылы тулуйуо суох этэ. Күтүөтэ Иннокентий Макарович Макаров доҕоро Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ Афанасий Федорович Шестаков кыра көмө харчы сыыһа ыыталлара. Манна үөрэнэ сылдьан тыҥатынан доруобуйата мөлтөөн, дойдутугар төннөн кэлэн Янитка эмтэнэ киирбитэ. Ефим Михайлович тастыҥ эдьиийэ Анна Семеновна поэт Семен Даниловка кэргэн тахсыбыта. Кини студенныр сылларыгар эдьиийин дьиэтигэр элбэхтэ сылдьан, хонон өрөөн ааһара. Оччолорго Даниловтар дьиэлэригэр эдэр суруйааччылары Николай Габышевы, Леонид Попову, Тимофей Сметанины, Петр Тобуруокабы, Иван Гоголевы, Софрон Даниловы, Моисей Ефимовы, ону тэҥэ саха литературатын классик суруйааччыларын Амма Аччыгыйы, Күннүк Уурастыырабы, Суорун Омоллоону, Эллэйи, Күн Дьирибинэни, Николай Заболоцкайы, онтон да атын суруйааччылары кытта билсиспитэ, доҕордоспута. 1948 сылтан Саха сиринээҕи кинигэ кыһатыгар иллюстратор худуоһунньугунан бэрт таһаарыылаахтык үлэтин саҕалаабыта. Бу кэмҥэ Ефим Михайлович ойуутунан-мандарынан киэргэтиллибит үгүс саха бөдөҥ суруйааччыларын кинигэлэрэ тахсыталаабыттара. Ол курдук кини ойуулара саха биллэр суруйааччылара Суорун Омоллоон, Семен уонна Софрон Даниловтар, Николай Заболоцкай Чысхаан, Леонид Попов, Амма Чыгыйа, Иван Гоголев, Моисей Ефимов, Тимофей Сметанин кинигэлэрин киэргэппиттэрэ. Оҕо кинигэлэрин бүтүн Россиятааҕы бастакы быыстапкатыгар Эллэй, Иван Гоголев, Чысхаан кинигэлэригэр оҥорбут иллюстрациятын үрдүктүк сыаналаабыттара, РСФСР худуоһунньуктарын сойууһун дипломунан уонна РСФСР бэчээккэ управлениетын Бочуотунай грамотатынан наҕараадалаабыттара. Ефим Шапошников, Эллэй Сивцев үлэлэриттэн кынаттанан, график худуоһунньук быһыытынан бэрт ситиһиилээхтик айбытын Улаан-Баатардааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы быыстапкаҕа үрдүк сыанабылы ылбыта туоһулуур. Норуот дууһатыгар иҥэн хаалбыт ойуулары айан хаалларбыт график, иллюстратор худуоһунньук Ефим Михайлович Шапошников хомойуох иһин баара-суоҕа 45 саастааҕар 1971 сыллаахха күн сириттэн күрэммитэ. Кини ситэрбэккэ хаалбыт сырдык ыра санаатын кыргыттара салгыыр аналлаахтар эбит. Ханнык баҕарар ийэ, аҕа эрэлэ оҕолоро. Ефим Шапошников Ольга Васильевналыын түөрт оҕоломмуттара. Кыргыттара аҕаларын курдук үһүөн айар куттаах дьон. 1976 сыллаахха Намнааҕы педагогическай училищеҕа Ольга Васильевна Шапошникова олоҕун аргыһын, художниктар союзтарын чилиэнин, оҕо кинигэтин бастакы художнигын Ефим Михайлович Шапошников сүүстэн тахса графическай үлэтин бэлэх ууммута. Мантан сиэттэрэн, училище иһинэн Ефим Михайлович Шапошников аатынан картиннай галерея тэриллэн үлэтин саҕалаабыта. Галерея бастакы салайааччыта, учуутал Када Федоровна Местникова художник аатын үйэтитэргэ үгүс үлэни ыыппыта. Училище студеннара, олохтоох нэһилиэнньэ Ефим Михайлович айар үлэтин кытта чугастык билсибиттэрэ. Быйыл Ефим Михайлович төрөөбүтэ 95 сааһын бэлиэтиибит. Кини айар үлэтэ ордук оҕо кинигэтигэр иллюстрациялары уруһуйдуурга анаммыта. Художник уникальнай уонна печатнай графиканы киэҥник баһылаабыт маастар буолар. Акварелинан, тууһунан, Гуашь кырааскаларынан уонна линогравюра офорт техникаларыгар айбыт үгүс үлэтэ картиннай галерея фондатыгар хараллан сыталлар. Ефим Михайлович Саха сирин суруйааччыларын кытта чугастык үлэлэспит. Кинилэр оҕоҕо анаабыт хоһоонноругар, кэпсээннэригэр художник олус сөптөөх ойуулары уруһуйдаабыт айымньылар ис хоһооннорун байыппыт. Ол курдук Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон «Саха остуоруйалара», Степан Тимофеев «Оонньуурдар», Тимофей Сметанин, Яков Стручков, Михайличан булчут сырыылара, Николай Заболоцкай Болот моһуогуруулара, Семен Данилов Кыраһа суруга, Тимофей Сметанин, Егор Чээрин уонна да атын айымньыларга художник үлэлэрин көрөбүт. Художник түргэн темпалаахтык уонна биир линиянан уруһуйдаабыт остуоруйа курдук Саха сирин айылҕатын, киһилии тыыннаах ойуур кыылларын, көтөрдөрүн оҕо барыта сөбүлээн көрөр. Онтон линогравюра техникатыгар 1969 70 сылларга айыллыбыт «Люди реки Саргучан» диэн сериятыгар олус нарын лирическэй үлэни көрөбүт. Серия «Пороша», «Проводы», «Тишина», «Чаут», «Ысыах Победы» диэн ааттардаах биэс үлэттэн турар. Манна Орто Халыма кэрэ айылҕата, хоту дойду дьонун күннээҕи олоҕо, Аҕа дойду сэриитигэр атаарыы уонна Кыайыыны уруйдуур ыһыах түгэннэрэ киирбиттэр. Художник линогравюра техникатыгар чэпчэкитэ суохтук оҥоһуллар синньигэс линиялар көмөлөрүнэн биир тыынынан дириҥ ис хоһоонноох улахан үлэни айбыт. Ефим Михайлович Шапошников айар үлэтэ нууччалыы эттэххэ, дойду үрдүнэн биллибит «художники-шестидесятники» диэн кэмҥэ киирсэр. Бу кэмҥэ Саха сиригэр графика салаата инники күөҥҥэ тахсыбыта. Онуоха биир дойдулаахпыт народнай художник Эллэй Семенович Сивцев киэҥ үлэтэ көмөлөспүтэ. Дэлэҕэ кинини «Отец якутской графики» диэн ааттыахтара дуо? Саха графиката Эллэй Сивцев, Ефим Шапошников, Олег Ковалевскай, Владимир Карамзин, Валерьян Васильев, Афанасий Мунхалов, Михаил Филиппов, Лаврентий Неофитов айымньыларыттан сайдыбыта. Кинилэр үлэлэрэ өрүү киһи интэриэһин тардаллар, үтүө холобур уонна биһиги духовнай баайбыт буолаллар. Аита Ефимовна биллиилээх тылбаасчыт, Далан, Тыгын Дархан, Тулаайах оҕо романнарын сахалыыттан нууччалыы тылбаастаабыта. Библияны, Саҥа кэс тылы Мария Алексеевналыын нууччалыыттан сахалыы тылбаастаабыттара, үлэлэрэ онтон да үгүс. Кини биллиилээх суруналыыс, тылбаасчыт, литературнай критик, Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Россия улахан литературнай премиятын лауреата. Екатерина Ефимовна биллиилээх сценограф, худуоһунньук, преподаватель, Россия худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ. Туяра Ефимовна биллиилээх график-худуоһунньук, уопуттаах педагог, Россия худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ. Ити курдук худуоһунньук олоҕо оҕолоругар салҕанар. Ефим Шапошников төрөөбүтэ 90 сылыгар аналлаах быыстапка аһыллыытыгар суруйааччы Дмитрий Наумов бэлиэтээбитинии таҥара кини талаанын оҕолоругар тиэрдибит. 2013 сыллаахха Саха сиригэр оҕолорго аналлаах кинигэлэр бастакы биллиилээх иллюстратор-худуоһунньуга Ефим Михайлович Шапошников олорбут олоҕун, айбыт үлэтин кэпсиир альбом-кинигэ дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куорат классик кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн тахсыбыта. Кинигэни искусствовед, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Зинаида Ивановна Иванова-Унарова хомуйан оҥорбута. Кинигэҕэ худуоһунньук суруйан хаалларбыт суруктара, олох, айылҕа туһунан бэлиэтээһиннэрэ, оҕолорго аналлаах кинигэлэр тустарынан ураты санааларын үллэстибитэ киирбиттэр. Маны тэҥэ Шапошниковтар айар дьиэ кэргэттэрин династията, худуоһунньук оҕолорун, доҕотторун ахтыылара, Саха Республикатын Национальнай художественнай музей коллекциятыгар киирбит иллюстрацияларын испииһэгэ дьиэ кэргэн архыыбыттан матырыйааллар киирбиттэр. Эҥсиэли өҥ хочотун талааннаах уруһуйдьута Ефим Шапошников төрөөбүт норуотун инники сайдыытын туһугар сэмэй кылаатын киллэрбитэ үйэ-саас тухары көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тарҕана туруо.